Order khemo manoi phaimo khlai phinai nang no, nai tong di. Khlai ga nai khe. Abo chosma. Nice. Bo khlai mic. Kori. Chosma bo, chosma. Mic bo. Vlogging mic. Bo khe charge khe ma tong bo, charge pai khe bo khe charge khe nai, charge pai khe charge khe charger pho tong nai. Asa asa khe abo no connect khe nai. Bo khe bo dei khe connect khe nai. Bo khe bo line bini charger na. Charge pai khe. Abo charge khe na. Ari. Bo bini charger. Okay, bai khe phuh na. Bo no khe sing khe. Bai bai. Bo on khe khe bo connect nung se. Bo on khe khe. Bo se bo. Khe iPhone ni bo ni, bo ri khe ya. Tabo ang sih sing kau sana. Uchih ha. Bo mic bai khe samo jida. Hing khe bo mic kroi mani samo jida ong khna le khorang. Tai khe khnai khna le. Khe bo bai khe asa baira, bai ma tang ha na khe phathar ni bo nuhba simo kma simo o che che cha cha ma asa khnai yag tha ya na khe bo bai khe. Nini khorang maha srai srai khna nai. Bo Bluetooth pho khloh nang ya. Hing khe only abo sih sing khe jong ha. Ang khorang khna nai. Taoh bo khe connect khe ya ma, bo skuh pai ha, bo khe connect khe ya ma khe aini soman bai khe khna nang, khna nai, bo connect khe ye, kau sajimo khe sa difference khe khna o na khe, asa phathar ni baira chau chithma khna se ya, bo connect khe ye, bo bai sasimo khe purbe ni sai sai khe ye kha kha khe khorang khna o na khe, asa pupu papa khe pho khna ya. Bodei mala di je bo vlog bana tongnai rao pho, bo betha khe kaham se dam pha sa nuh ya, dam ang pho spao tha, rao kroi tham se mo, dam khe, jemon bo sui sok sa se bo. Ma pho nang ya nini, only bo charge khe nai, bo charge pho bo keha bai se, akha ni bana mo yo, ba, pai di mo ya bo keha bai se, hing khe kau kau bo pai no thana mo khe, jang tei kho a, khe mi phi yo na khe.